la carne talada. Retoñarán aladas de savia sin otoño, reliquias de mi cuerpo que pierdo en caballería, porque soy como el árbol talado que retoño, porque aún tengo la vía para la libertad. Me desprendo balazo de los que han revolcado su estatua por el lado. Impresionante esta pieza de Poveda, es impresionante, ¿no? Es un cantante que toda la música que hace flamenca la hace muy bien. El otro día le estoy viendo una entrevista en la tele, la verdad que un tipazo. También quiero poner esta canción de una de las granadinas más universales, que además popularizó como una película de Penélope Cruz, Volver, Estrella Morente. El padre, uno de los mejores del flamenco mundial. Es que grana mucho grana, qué caray. Así es. Volver. Yo adivino el parpadeo de las luces que a lo lejos van marcando mi retorno. Son las mismas que alumbraron con su pálido reflejo juntas horas de dolor. Y aunque no quise el regreso, siempre se vuelve al primer amor. La vieja calle donde el eco dijo: tuya es su vida, tuyo es su querer. Bajo el volón mirar de las estrellas que con indiferencia hoy me ven volver. Con la frente marchita, la nieve del tiempo platearon mi sien. Sentir que es un soplo la vida, que 20 años no es nada, que febril la mirada honrante en la sombra te busca y te logra vivir. Con el alma aferrada a un dulce recuerdo que lloro otra vez. Tengo miedo del encuentro con el pasado que vuelve a enfrentarse con mi vida. Tengo miedo de la noche que poblada de recuerdo encadena mi soñar. Pero el viajero que huye tarde o temprano detiene su andar. Y aunque el olvido que todo lo destruye haya matado mi vieja ilusión, guardo escondida y una esperanza humilde que es toda la fortuna de mi corazón. Volver. Con la frente marchita, la nieve del tiempo platearon mi sien. Sentir que es un soplo la vida, que 20 años no es nada, que febril la mirada y errante en la sombra te busca y te nombra vivir. Con el alma aferrada a un dulce recuerdo que lloro otra vez. Es una pieza estupenda, la de Volver, de la película de Volver de Penélope Cruz. Y este es uno de
Yo recuerdo la letra de esa canción, mi madre de Granada la cantaba porque era un tango que cantaba Carlos Gardel. Claro, así es, un tango. Era un tango de Carlos Gardel. Y la cantidad de canciones y de poemas y de escritos que se hacen con respecto a cada 20 años en la vida de la gente. sí. Los 40 o cómo pegan, ¿eh? Sí. Yo sabes que soy un enamorado y un apasionado de la copla española, que son historias que se cuentan. Es un poco como tipo los boleros, ¿no? Aquí en México. Exacto. Es una mezcla entre copla y bolero. Fíjate que este que está sonando de fondo es Pitingo. La historia de Pitingo, que es un cantante de flamenco de Huelva, trabajaba en Barajas cargando maletas. Anda. Sí, hace poco, relativamente, hace como 10 o 12 años lo descubrieron. Hizo sus discos de bulerías. Es un cantante flamenco impresionante, pero canta arreglos musicales como este Stand By Me, que lo hace estupendamente bien. Y si el cielo que contemplamos llegase a caer y las montañas se derrumben hacia el mar, miedo no tendré, oh miedo no tendré, mientras tú estés conmigo nunca temeré. So darling, darling, stand by me, oh stand by me, oh stand by me. Una versión impresionante de Pitingo. Ese darling a flamenca muy bonito. Sí, la verdad es que tiene un toque ahí muy, muy chulo. Fíjate que me gustaría poner así allá un poquito más con estas pruebas que estamos haciendo de copla. Hay una que cantaba el gran maestro Antonio Molina, que dice así, dice Adiós España, ¿no? Es una copla muy bonita, una música antigua, pero tiene su encanto, tiene ese trasfondo de esencia, ¿no? Copla morena, ella de brisa y de sol, usando la mar serena, con ella te digo adiós. Adiós mi España preciosa, la tierra donde nací, bonita, alegre y graciosa, como una rosa de abril. Ay, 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 voy a morirme de pena viviendo tan lejos de ti. Cruzando la mar serena, con ella te digo adiós. Que lejos te vas quedando, España, de mi querer. A Dios le pido llorando que pronto te vuelva a ver, con una rosa encendida
La verdad que ya estas canciones cuando estás fuera te pegan más pellizco, ¿verdad? Tienen más sentido. La verdad es que es curioso, ¿no? Porque son canciones que cuando estás allí dices, madre mía, qué cosa más fea. Y cuando sales te emocionan. Estaba yo pensando ahora, mira, en esa época, porque ahora, claro, nos subimos en un avión y, claro, durante un rato vamos viendo la tierra que vamos dejando. Ajá. Pero es un rato. Antes, ¿te imaginas la cantidad de horas y lo poquito a poco en el barco que ibas dejando de ver tu tierra? Madre mía, si no era para llorar eso. Sí, hay muchos escritos, muchas historias del exilio cuando pasaban por el estrecho de Gibraltar. Tú fíjate, bordeando toda la costa mediterránea, saliendo por el estrecho de Gibraltar, donde ahí ponían su último ojo a tierra española. Exacto. Y que hubo mucha gente que no volvió a ver la tierra, otra gente sí, con muchos años, pero bueno, ya no tenía sentido volver, ya se quedaron aquí en México o en América. Hubo hace tiempo, ¿verdad?, una especie de reconocimiento a todos esos emigrantes de esa época que habían eso, que llevaban 20, 30, 40 años, no me acuerdo, y que les regalaban el viaje a su población de origen. Sí. Y parece ser que casi el 50%, antes de que se terminara el tiempo que les daban de estar ahí, que creo que era como unos 15 días, una cosa así, pedían volver. Claro, es que... Porque les dolía tanto, había pasado tanto tiempo, y en aquella época no había la comunicación que tenemos ahora, había pasado tanto tiempo que habían idealizado todo cuanto dejaron, y el encontrarse con la realidad de 30 años después les estaba haciendo daño. Ya no querían verla, no era su tierra según ellos, ¿no? Claro, fue muy curioso el experimento ese. Fíjate, el emigrante de Valderrama, ¿no? Volví la cara llorando porque lo que más quería y atrás me lo iba dejando. Llevaba por compañera y a mi bien de Saín, y un recuerdo y una pena y un rosario de marfil. La verdad que Juanito Valderrama fue un representante de la emigración española a todos esos países europeos, americanos que iba cantando esta canción y que hacía llorar hasta el apuntador. Hasta el apuntador lloraba allí, ¿no? Era impresionante, ¿no? Tantas y tantas canciones que marcan un poco esta historia de, pues, desde una emigración, un exilio, o en este caso una expatriación, ¿no? El emigrante, que somos todos emigrantes. Claro que sí. Pongamos el título que nos pongamos. Sí, la verdad es que bueno, emigrar tiene también sus cosas muy buenas y aprender muchas cosas y valorar muchas cosas también, que lo hemos hablado muchas veces. Yo, como te digo, que soy un enamorado de la copla, quería haber puesto esta, ¿no? Pero bueno, hay una, por ejemplo, que canta doña Marifé de Triana, que es impresionante, que es esa Torre de Arena, que eso sonaba como, vamos, impresionante. Y en la noche de mi desventura, una estrellita que venga a alumbrar esta senda de eterna amargura.